Happy birthday, ma'am. Ma'am, sa katong sa online nga mga orders ni ma'am, various items may nakabutang, ma'am. Palihog na kong pa-check, ma'am, be. Okay. Sa online man ni ma'am, mga various items, ma'am. Mura bag na i-birthday diha, daghan mas tao. Init naman, init bantay diha. Ali ma'am, tanawon sa nat, ma'am. Dari ma'am, palihog na ako open, ma'am. Happy birthday, ma'am. Ma'am, dali ma'am. Ma'am, dali ma'am, dali ka ma'am. Happy birthday, ma'am. Ma'am, ako kami sa utan ani mama. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday. Yes ma'am, happy birthday ma'am. Kami Del's Flowers and Gifts, nami diri karon ma'am para ihatod ning tanan mga surprises nga para sa imuha. Kung tanan imong kita diri ma'am para sa imo ni ma'am. Una kaning imuhang flower bouquet nga naapoy money bouquet na siya ma'am, actually money. O kaning imong mga food package o na lechon para sa imuha gina ma'am. O gawas aning tanan ma'am nga mga surprises na pinaka-special nga surprise para sa imo. Ha, kay balo na ka. Kung asa nigikan? Sa mama. Kang mama nimo. So naapod siya gusto nga ipaabot sa imo nga mensahe para sa imo. Akong basahon. Wish you all the best. A happy 18th birthday ate. Enjoy your day. Bisag wala na pud ko sa imuhang special day. Sabta na lang kung saon man, inatay man ko para sa inyo ha. Pero okay lang na, basta naalang ka sa maayong panglawas. Pirmi pati imong mga manghod. 2 years pa lang ka, wala na kay papa. Pero karon, salamat sa Ginoo kay big girl na jud ka. Pasensya na kung permiti ka mayaw-yawan, pero love jabong tika. Kamo sa imong mga manghod. Stay strong lang ka.
ani bisag lagyo pa. Padayon lang sa inyong mga pangandoy kay naara ko mo support sa inyo ha. God bless you. More birthdays to come og regards na lang ko sa imong manghod. I love you ug I miss you all. Love love Mama Itchel. Siyempre ma'am, karon nadungog nimo ang message ni Mama. Unsa man po imong gusto ikasulti para kang Mama? Thank you so much for kining imong pa-surprise. Dili expect kay kuan wala hisgot wala kuan na niya ato pong last year po na gi-surprise po ko niya ingonan niya gihapon pero di wala kuan kining dili sa kuan pero nya mo to wala na lang po ko nag-expect kay kuan mo nang thank you so much, thank you sa tanan sa effort sa kuan sila yo I love you so much. Siyempre ma'am, kaya naman ang imuhang birthday cake, mag-wish ka, mag-blow sa candle. Okay ma'am? Ma'am, please make a wish and please blow the candle. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday ma'am. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday Ma'am, to you. napagi pinaka-special ma'am para karon nimo ma'am para sa imong birthday ma'am. Ibutang sa imong money bouquet dali ma'am. Malo. Dito sa tunga ma'am, dali ma'am. Mag-ihap ko, mag-count to 3 ma'am. Birahon nimo ni siya ma'am. Kaming happy birthday ha. Sige. 1, 2, 3. Sige ma'am. Please, biraha. Sige ma'am, biraha ma'am. Alam ma'am. Kan sa amo sa Del's Flowers and Gifts. We wish you a happy birthday.